Hello hello December ni thum zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i nizan December ni hnih ah thawngpang cangmi tete update khawh kan i zuam lai i cun atu lio kan dothlennak ah Chin Brother hi siseh Chinland Council ralkap siseh zeitluk dam biapi timi kha tlawmpal chimchih ka van i zuam lai i Chinram chungah thawngpang cangmi update kho ka van i zuam lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah kan chim tawn bantukin nifatin thawngpang kan chimmi theiping nan duh ahcun kan YouTube channel kha subscribe ratuang law subscribe nan tuah ahcun automatic in nan phone ah a lut peng lai i thawngpang nan hmuh khawh peng lai timi kha chim ka van duh i subscribe, like, share kha rak philh hlah ti kha bia ka van in nawl hmasa duh hna. Chinland Council nih operation an kalpi ning hi tutan cu cuhlan nakin a fak chinchin cang, kahdohnak a fak chinchin cang i Chinland Council nih operation an kalpi a fak rualrual in Min Aung Hlaing nih Chinram ah vanlawng Y-12 jet fighter hriampi a hmanmi a fak chinchin ve. Nizan, nizan siseh, tuzing tiang siseh, Chinland Council um awk ṭhat loin Min Aung Hlaing nih a ṭhuat ve hna i a kah ve hna. Asinain Pathian nih a ven hna caah duhning in hliam a tuarmi zong an tam lo i ruahning in hliam tuarmi zong an tam lo i ruahning i nunnak liam ngaingaimi zong an um lo. Pathian nih a ven ko hna. Mipi in thlacamnak Pathian nih an leh hna i tutan kan operation ah hin Pathian nih Chinland Council ralkap a dirpi hna timi hi a fiang hringhran. Cucaah pehzul thla ra cam ko. Min Aung Hlaing nih fak taktak in donak a tuah i cunglei he tanglei he a ṭhuat ve hna. Cu lawng si loin Hakha ah sac ralhrang thazaang nizan zong helicopter pali in a ra chap ṭhan hna i hriamnam tampi zong a rak phurh hna. Mah kong he pehtlai in thawngpang ka theih ning ah Min Aung Hlaing nih Hakha le Thantlang karlak sakhan an lak ciami pawl he nam ṭhan le ka ṭhan a timh tiah thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in Min Aung Hlaing nih zeitluk dah timhtuahnak a ngei i zeitluk dah kahdohnak tuah ṭhan a tim ve timi hin kan mipi nih kan hngal bantukin Chinland Council ralkap zong ready to ready tein rum u law ṭhawng chinchin i zuam u law na mipi hna kan dirkam ko hna timi kha a van chim chih ka duh. Min Aung Hlaing nih thazaang a chap thluahmah ve tu ah cunglei kahdohnak he tanglei sac ralhrang he thazaang a chap a chap thluahmah lio a si. Asinain atu i Hakha ummi sina seh, Hakha Thantlang karlak ummi sina seh, Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pawl nih Chinland Council ralkap CNA CDF he a ṭi bak an ṭi hna timi hi kan fiang in kan theih. Cunglei kahdohnak hi Myo Hlan i tuah hlah selaw, vanlawng hi hmang hlah selaw, lak awk an um la lo i an udit cang lai. Asinain cunglei vanlawng nih a bawm tuk hna ca tu tiang an himnak le sac ralhrang tampi an nun rihnak le an tlaih rihnak hna lo hi a si i an hriamnam an chuh thlu lomi hna hi si. Myo Hlan thazaang van dar te deuh lai i teinak kan hmu thluahmah ko lai. Cucaah tutan ni Hakha le Thantlang karlak ummi sakhan cheukhat tlawmpal tangmi hin Chinland Council zong nih an zuam cio lio si i teinak an hmu zau lai timi ka ruat. Le Chinland Council hnu an tol lonak ding ah le teinak an hmuh khawhnak ding ah cun meithal kuan duhcam poah hman khawh ding le drone siseh bom siseh a dangdang hriam hriamthil an hermi vialte an pawngkam ah chiasa in a um i duhcam puan hman khawh a hau. Cucaah mipi lei zong nih tanglei kan pasal ṭha nih kahdohnak an tuah bantukin cung cung an hnulei in backup kan tuah hna i an hnulei in kan dirkam hna a hau taktak lio a si caah chaw le va tampi kan chuah a hau i an sinah an hermi tlamtling tiah phan a hau timi kha tu lio kan dirhmun ah chimchin ka duh i a dang update awk a van um lem lo. Kahdohnak kalpi cu ma a si a thar in sakhan kong an lak tharmi siseh update awk a van um rih lo. Kan pasal ṭha in an nam cu ma lio si. Hakha le Thantlang karlak zong hi Pathian a kan dirpi lai i a rau hlan ah a thiang ko lai. Myo Hlan i um awk ṭha lo in vanlawng a kar in ha caah lalaw seh kahdohnak duhning i an kalpi kho ve ṭhan an kalpi kho rih lo tu khi a si i timhtuahnak ṭha taktak an ngei ko. Mipi kan lung dong hna seh, a rau hlan ah thawngpang ṭha nan thei ṭhan ko lai timi kha chim ka van duh. Mindat le Falam zong cucu si. Mindat le Falam zong cunglei in kahdohnak a fak cun sac ralhrang pawl nih tanglei inn tete an khang thluahmah ṭhan lio a si i AB le. AB, AB le ABN hawi paoh Kalay le Rakai mi hna nih operate sian an kalpi cuahmah ve ko. Asinain annih hi duhning operation lawlaw seh an kalpi kho lo i meithal thong le bomb thong annih lei hi a dai. A caan i Myo Hlan i vanlawng i bomb a rak thlak dah ti lo cun thawngpang theih awk ngaingai Falam lei hi a um lo. Falam thawngpang pawl khi nan theih bantuk in Falam peng siseh cun Hakha peng, Hakha khuakam cu Hakha khuachung zawn thawngpang thei tuk kahdohnak um lo cu a cung in cuan kho tuk a si. Asinain tu tiang cu meithal thong a ngai le kahdohnak he um lo timi kha ka van chim khawhmi si selaw bioha an sui lio mi si asilole zeidah na timtuah mi si timi cu ka thei lo. Falam zong tampi inn zong a kang. Tutan ah Falam Chinland Council nih operation fak taktak an kalpi lio ah Falam le Mindat an dai sual ahcun hmailei an caah a harsa tuk lai i an caah kahdohnak pehzulh a har tuk lai. Cucaah ka kahdohnak an kalpi lalo cang ko caah atu lio Chinland Council ralkap nih kahdohnak Chinram chungah le Hakha Thantlang lei ah kahdohnak fakpi an kalpi cuahmah lio ah hin Falam lei zong kahpi kahdohnak hin fakpi rak kal ve sehlaw hmun thum ah kahdohnak um ahcun Fuaite an lak lai i fuaite in operation zong an di lai timi hin keimah ka hmuh ni a si i Falam lei zong AB le AB pawl zong biatak tein zei ka ti lai kahdohnak an rak kalpi a hau. Minṭa lei zong biatak tein kahdohnak nan kalpi a hau. Tutan ah hmun thum ah kahdohnak nan kalpi ahcun nan ca zong a awl i Min Aung Hlaing ralkap tei zong a awl deuh lai timi kha update tuah chih pah in ka van chim khawhmi si sehlaw atu ah atu kan dirhmun kan zoh tikah Chinland Council operation an kalpinak cu hmai an fong taktak khi a si. Zeiruangah dah Chinland Council hin tluk in hmai an fon ti ahcun zeidang a si lo. Mipi nih an hermi hriamnam nan zel piak khawh hna i nan pek khawh hna caah a si i atutan sakhan pakhat an laknak ah khin hriamnam tampi a dih caah nan pek chommi nan cawk chommi khi a dih chom peng caah tutan cu dih chom lo tein ready tein chiahpiak hna usih. Atutan zong ah meithal kuan siseh a dangdang zong tampi an herh ṭhan lai. An herh cuahmah lio si tu zong ah Vaurawng ah siseh Chinlung media tlang au thing khi si loin anmah nih chim hau loin an van ṭhut bak in khin nan bank chungah ummi dollar te kha nan sian tawk ra chuah cio law na ram le na miphun le na pasal ṭha hna caah rian ra ṭuan ve u timi kha tuzing ah sawmchi ka van i duh ṭhan hna. Tutan kan dothlennak he pehtlai in le operation he pehtlai in mipi kan lungdong awk si hrimhrim lo. Hmai kan phone chinchin a hau. Teinak a nai thluahmah cang. Jericho muko thung a thang thluahmah a thang dengmang cang. Cheukhat ah cun a thang thluahmah cang. Tutan zongah a thang thluahmah ko lai. Hakha khuachung le Hakha khua khua kap kiangkap zong kahdohnak a dai hlei lo. Kal an kalpi thluahmah. Hakha CDF le Chinland Council ralkap hna nih an si kho tawk tein CNA nih an si kho tawk tein na zuam e tu zong Hakha khuakam le Hakha Hakha lei zongah kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si. Cun hmundang ka dang ah Chinland Council ralkap nih kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si i kan lung a dongh awk hrimhrim a si lo. Thlacam mi nih pehzul thlacam hna usih law tinsik an hna Chinland Council ralkap ca a pemi hna nih pe hna usih law motor lei in siseh thil dang lei siseh ram ca a pemi le rianṭuanmi thazaang tho tein pehzul hna usih law ṭuan ko hna usih. Mipi kan thazaang a dor i mipi hnu kan sau in kan tawl ahcun kan pasal ṭha hna hmai duhning in an fong kho lai lo. Cucaah kan pasal ṭha hna Chinland Council ralkap an ṭhawn khawhnak ding le an cak chinchin khawhnak ding cu mipi hi kan ṭhawn hmasa hau i kan cak ve a hau. Kanmah nih thazaang pek zia kan thiam hna hau i kanmah nih an hnulei kam in dirkam zia kan thiam a hau. Atu lio hin dirkam an herh tak lio le thazaang pek an herh tak lio si caah biatak tein ṭuanvo kan lak cio a hau timi kha tuzing ah update ka van tuah khomi si selaw Tuzing hi a thar in update awk a van um rih lo. Zaanglei tu ah a her ning in update ka van tuah ṭhan te lai i kahdohnak pehzul cu mah a sa ko i a dai hlei lo timi kha ka van chim khomi si selaw mah lawng ko lawng si loin thlanglei Paletwa lei kong le Matupi lei ah tlawmpal pe chih ka duhmi cu thlanglei Matupi lei le Paletwa lei ah AA cawlcanghnak hi atu lio ah a linsa chin lengmang a chia chin lengmang tiah thawngpang kan theih. AA nih Rakhan holh le Rakhan phun le Rakha ca ca ti pawl cawnpiak le ton an tuanbia pawl cawn cawnter le chim an tim hna timi kha thawngpang kan theih i Paletwa mipi cheukhat nih an duh lo. A duh lomi cu Mizoram lei ah an zam hna tiah thawngpang kan theih i cheukhat nih cu an cohlan cohlan lo timi kan thei lo. Asinain AA nih hramhram in Tukum dih in cun December thla dih in cun thlanglei Matupi lei Paletwa lei ah anmah holh le ca le tu phungbia cawnpiak an tim hna timi kha. thawngpang kan thei i thlanglei AA ca zongah an lungthin ah Pathian nih rianṭuan i an ram an kir khawh sawsawh khawh nakhnga thlacam bawm hna usih. Atu i kan ram chungah Rakhan an ram hmanh a sersiam kho lomi le an ram hmanh a do kho lomi an mipi hmanh nih an rem lomi Rakhan ralkap pawl kan ram ah an ummi cu a pawi taktak si. Kan mipi vialte an vaivuanter dih hna, an buaiter dih hna i nunnak tete an lak hna tikah lung a fak. Brotherhood zong biatak tein nan lung nan thlen i Chinland Council ralkap ral nan dopi lo hmanh ah AA tal hin cu nan phio hna i an ram an nanmah nih kirternak nawl cu nan ngei lo. Asinain an sin i nan zammi an sin in na phio hrimhrim a hau. A ruang cu kan ram hrawh an tim dih, dih i kan phung bia hrawh an tim dih. Kan holh vialte Chin holh vialte hrawh dih i anmah Rakhan holh le anmah Rakha ca le anmah Rakhan phungbia cawnpiak an tim cang kan ram chungah. Brotherhood lei hruaitu hna zong fakpi nan ruah hau i ICNCC hruaitu hna zong fakpi in khua nan ruah caan a hau. Chin ram ah zalon te kan um khawhnak ding ah rian kan ṭuan bantukin hmailei ah Rakhan ralkap le Rakhan sal ah kan um lonak ding caah Min Aung Hlaing sal ah um kan duh lo bantukin Rakhan sal ah kan um lonak ding caah biatak tein Brotherhood le zong nih ral Rakhan hi nan do cang a hau i nan kaltak cang hna a hau i nan phio cang hna a hau timi kha tuzing ah chimchih ka van duh i mah bia kha tuzing kan kan ka chim khawhmi siseh law zanlei tu update tam deuh ka van tuah te lai i kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah ti kha a donghnak chim ka van duh.